ndorm. Longx nyei fai? Longx nyei oc. Longx mv longx mv mangc mv hiuv oc, buangv nyei nzuih naaic, buangv nyei buonc m'zing zipv zipv deix. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih ndorm aengx duqv mbuic buangh yiem naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo a'hneiv zipv mbuo yietc zungv yiem naaiv daaih naaiv nyei fai yiem biauv juangc jienv zoux leiz-baaix fai yiem nzamc jauv, yiem cie bungx dienx taaih fai oc, yietc zungv mbuo duqv wuic buangh yiem norm qangx. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm tov mbuo mienh muoz longc deix noic aengx mbuo nyei zuqc buoz waac se maaih camv nyungc nyei, mv baac se daaih tov mbuo longc deix noic oc. Liuz wuov da'yietv nyungc se oix buoz mbuo hnangv daaih mienh muoz maaih deix hiuv, maaih deix mv hiuv, mv baac dongh mv hiuv se ih ndorm duqv hiuv nduov wuov Tengx Hinv Dorc nyei dorn Michael, zanc mbuo buatc jienv fangx wuov oc, ninh mbuo ninh jiex daaih naaiv leiz-baaix hnangv hnoi beiv ninh duqv nzuonx seix mingh nor, ninh nyei maa oix tov mbuo jiu-baang weic Tin-Hungh hnamv mingh ih hnoi mingh zoux leiz-baaix yiem ninh mbuo biauv, 4 โมง oc. ที่อยู่ jangx mborqv jienv mv baac mbuo duqv mv buatc cuotv liuz nor, dangh ganh bungx duqv cuotv, 4 โมง oc ih hnoi. Liuz nor dongh hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang maaih gong nyei mv baac se dongh haih mingh deix tengx jienv mingh oc, hinc Tin-Hungh hnamv liuz. Cuotv liuz ih hnoi ninh nyei biopv se hnoi se taux wuov เดือน 10 วันที่ 28 wuov 11 โมง bienx yiem wuov haav Renton Mbong norm biauv namx wuov oc. Yaac tov orn hnyouv jiu-baang doic dongh haih mingh wuov deix tov mingh dengv ninh mbuo oc, bun orn hnyouv naaiv Tengx Hinv Dorc. Liuz zungv haih mingh deix bieqc hnyouv nyei oc, mbuox mbuo duqv hiuv. Liuz jiex daaih da'nyeic nyungc, dongh wuov jiex daaih norm leiz-baaix, domh nauz duqv box mbuo, mbuo hiuv taux gorngv ninh mbenc mbuo nyei hnyouv liuz, ih hnoi mbuo maaih zaeng i nzunc bienh, zaeng daauh nzunc se benx mbuo nyei fongc horc bun leiz-baaix dorngh liuz, da'nyeic nzunc se benx wuov gong fim nyei fongc horc oc, zaeng bienh. Dongh wuov ninh muonc nyei jauv se dongh jiex daaih norm leiz-baaix domh nauz duqv box mi'aqv, duqv bun mbuo hiuv mi'aqv, weic haaix diuc, weic zuqc mbuo dauh gorx ninh, ninh benx hnamv Tin-Hungh yaac fu-sux Tin-Hungh mienh liuz qiemx zuqc deix zinh nyaanh tengx ninh nyei mingh buangh ndie-sai nyei zinh la'haaix nor, tov mbuo mangc gaax Tin-Hungh yiem an mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ih hnoi weic Tin-Hungh nyei hnamv fongc horc bun weic tengx ninh nyei hongh maux zinh oc. Yaac zinh ndaangc naaic ninh bungx cuotv daaih bun mbuo mangc wuov dongh ninh mbuo ที่อยู่ se gorngv mbuo maaih phone nor nqaapv jienv, se gorngv longc siepv nor oc. Ih hnoi aengx paan deix nqaang oc, nzamc deix loz-waac. Ih hnoi zoux leiz-baaix yiem Tengx Hinv Dorc nyei biauv 4 โมง liuz aeqv, mv dauh Michael nyei biopv se hnoi se taux wuov เดือน 10 วันที่ 28 wuov oc, 11 โมง lungh ndorm zanc 11 โมง bienx yiem maengx Renton Mbong norm biauv namx wuov oc. Hnangv nor se gorngv mienh muoz hiuv longc ที่อยู่ nor nqaapv jienv fangx siepv nyei. Liuz jangx gorngv zaeng bienh gorngv mi'aqv liuz, da'faam nyungc se wuov a'hmuangx haih loz linh duqv juix waac daaih gorngv mbuox mbuo jiu-baang, box mbuo mbuo hiuv ndaangc. Dieh norm leiz-baaix ninh mbuo oix jiez gorn wuov David mbuo ninh nyei gong wuov aengx hnangv hnyangx ninh mbuo duqv oix tov mbuo jiu-baang fongc horc, maaih deix gorngv lui-siouv, maaih deix gorngv lui-jorm. Zeiz nyei, lui-jorm nor zuqv jienv gauh jorm deix. Yie wuov bung nor mbuo heuc lui-siouv, mv baac lui-siouv fai wuov domh lui janx gorngv heuc coat wuov, coat fai jacket. Tov mbuo mienh muoz, dieh norm leiz-baaix naaiv ninh mbuo oix dorh wuov box daaih donv haaix nqaang liuz bun mbuo dongh mbenc nzuonx mingh dimv mangc dongh mbuo dongh wuov longx nyei siang nyei fai dongh zunv mv zuqc deix fai zunv mv taux deix, tov daaih fongc horc bun ninh mbuo oc. David daaih mingh bun ninh gong wuov bun taux mienh qiemx zuqc nyei, weic zuqc naaiv lungh juangv coc gengh qiemx zuqc nyei orqc. Hnangv naaiv oc. Liuz nor jiex daaih wuov nauz aengx faaux daaih gorngv deix taux mbuo nyei laatc laatc nyei jauv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv taux deix mbuo nyei laatc nyei jauv oc, tiuv deix. Laengz zingh mienh camv zoux duqv yietc i hnoi aqv. Maiv buatc camv dauh nyei cuotv duqv za'eix longx nyei, mv zeiz nduqc dauh mienh nyei zeiz oc, camv dauh nyei. Laengz zingh mienh muoz-doic. Mbuo nyei laatc zoux gau, laengz zingh dongh wuov mbuo tengx jienv mangc buatc wuov mbuo aengx capv faaux deix naaic yaauc haic aqv. Aengx liuz mv bung yaac aengx jiex taux fin-saeng nyei office wuov. Aengx nor mbuo zinh ndaangc gorngv nor mbuo mv taux naaic, mv baac ih zanc camv dauh mangc good idea nyei lorqc. Mbuo aengx daaih gauh go deix, mv gunv mbuo ndortv deix nyaanh camv deix yaac mv benx hnyouv oc, liuz zoux benx longx nyei jauv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh zungv mangc buatc tengx jienv. Hnangv nor se daaih camv dauh nyei cuotv camv nyungc za'eix, maaih camv nyungc experience liuz, zoux daaih aengx gauh longx deix. Gorngv benx nduqc laanh mienh nor, mbuo mangc cuotv daaih haaix caa camv nyungc nyei. Laengz zingh mienh muoz-doic juangc jienv cuotv seix, yaac tengx jienv zoux kouv gorx borngz jienv mbiungc zoux. Zouv lai-hnaangx, hoic ninh mbuo zouv lai-hnaangx gengh longc hnyouv gorx zouv bun mbuo yietc zungv nyanc. Liuz mv baac gong mv ziangx, mv bung zorqv zuqc ih hnoi mv gunv duih mbiungc yaac zuqc borngz jienv zoux taux mv bung ziangx mingh weic zuqc gorngv mbuo mv zuangx dongc nor, zuov dingh nor อาทิตย์ lungh horngz cai zuangx nor, yaac jiex mingh yaac mbuo mv haih ziangx nor. Ih hnoi maaih mbu'ziex dauh mv camv mbu'ziex mv baac daaih borngz jienv mbiungc zoux taux mv bung ziangx mingh dingh nor อาทิตย์ mbuo haih duqv weih mangc gaax haih ziangx maiv. Nor hnangv nor, mbuo zoux baac la'baaix dongh wuov haih yiem njiec nor tengx jienv, tengx deix wetv kuotv fai haaix nor liuz, mv zuqc nzuonx mingh lorz hnaangx nyanc wuov, mbuo mbenc jienv hnaangx bun mienh camv nyanc oc. Liuz nor, mbuo dauh mienh muoz-doic hnangv nor hnangv. Laengz zingh. Hello, hello, baengh orn nor. Mbuo ndongc guaax naaiv jieqv. Yie mv seix mienh, yie mv haih duqv mbu'ndoqv nzueic oc, weic zuqc yie zoux mba'biei. Yie qiemx jangx nyungc mba'biei. Liuz yie gengh mv haih dangh jienv glove nyei, mv baac yietv nzox ziangh hoc naaic yie mv oix dangh weic zuqc yie oix zuqc tengx jiex, yie la'mienh tengx jangx nzong nqorngv naaic yietc nzunc yie mv duqv, yie zuqc nzunc, yie nzunc yie nzox taux nqox mba'biei sopv oc, yie hnangv nor nyei. Aeqv, liuz nyei fu'jueiv loc gorngv mbuox yie, yie mv dangh glove, yie gorngv mbuox ninh, mv nzaaux nzengc naaic yie mv haih bun ninh mbuo mingh nyei, yie daaih zuqc nzaaux longx-longx taux daaih nzengc nor, haaix zanc nyei mba'biei mbu'ndongx nqoi jieqv. Yie oix retire oix zoux aqv, yie busy gorx yaac wangc gorx oc. Mv deix 20 hnyangx wangc gorx yie retire bieqc, ni jienv UW za'gengh wangc haic liuz, yie oix nyei Kela zoux. Ninh laengz nzuih mingh doqc, doqc ih hnoi ninh nduapv ninh mv kangv doqc oc. Yie haiz qiex jiez gorx gorngv yie oix ninh zoux, yie bun nzengc ninh, yie njaaux jienv ninh liuz, take over, yie laengz tengx ninh. Ninh fu'jueiv oix dongh mbuo zoux nyei oix nyei oc. Liuz nyungc baav naaic hnangv gorngv fih hnangv nyei, Tin-Hungh zeix daaih fih hnangv, yietc dauh maaih nyungc zingh nyeic. Mbuo oix haaix nyungc fu'jueiv oix, mbuo haih aapv ninh mbuo oc. Liuz gorngv aapv ninh mbuo zoux daaih zoux mv yaac janx biaux nzengc, haih maaih oc. Liuz nor, nyungc-nyungc Tin-Hungh za'eix ziangh maengc fih hnangv nyei, nyungc-nyungc mbuo oix zoux nor daaih mv gunv naaiv nzueic a'mangc aac, faaux lomc maaih se zeiz jangx gorngv heuc yie meih gaeqv jienv naaic dangh glove maah. Dangh jienv yie gorngv no, yie haiz mv haih gaeqv oc. Yie daaih horngz horc buatc yie daaih zorqv hnangv, longc buoz zorqv hnangv. Haiz ga'jatv nyei nzuonx daaih buatc mienh camv, ninh mbuo loc gorngv, Ov, meih naaic mbu'ndongx nquaix. Yie gorngv, It's okay. Yie gorngv, Ndongc wuov dingh yie duqv nyei mbu'ndongx nquaix longx yaauc naaic, dongh yie mingh vacation naaic, yie mv matter. Yie gorngv mbuox ninh, yie mv qiemx zuqc haaix nyungc. Yie laanh mienh naaic yie mv qiemx zuqc haaix nyungc nyei. Yie oix zoux, yie mv qiemx zuqc gorngv oix zuqc nzueic fai mv nzueic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, nyungc-nyungc mbuo se yiem mbuo fingx mbuo maaih joy, mbuo happy, mbuo aengx caux doic, doic yaac buangh zuqc ziex nyungc fingx, ziex nyungc janx, mbuo haih caux duqv njiec nyei oc. Liuz caux jienv ninh mbuo muonh nyei, ninh mbuo okay, easy going, caux jienv ninh mbuo naaic zuqc muonh. Yie haaix fingx yie gorngv mbuox baac henv ni haaix nyungc mienh mbuo maaih nzoih nzengc, haaix nyungc janx mbuo maaih easy going, you know, mv maaih nangc maaih attitude, zoux haaix nyungc easy nyei, oix haaix nyungc oix, mv oix fih hnangv, mv maaih mueic jieqv, you know, yietv maaih mueic jieqv naaic maaih mba'haaix oc mienh oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh zeix mbuo daaih, da'yietv mueic jieqv naaic zoux zuiz nor mbuo oix zuqc faix fim yiem norm dorngx oc. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv, yie gamh nziex daaih Tin-Hungh hnoi-hnoi daux gaux gorngv yie mv oix bun yie mueic jieqv ganh dauh, weic zuqc yie hiuv duqv naaic zinh ndaangc weic zuiz cingx daaih njiec naaiv baamh gen laih mueic jieqv jauv oc. Nor mbuo za'gengh oix zuqc faix fim. Gorngv mbuo nyei ziangh maengc mbuo duqv baengh orn, duqv njien-youh, duqv buatc Tin-Hungh, duqv haiz ninh caux mbuo dau, caux mbuo gorngv waac naaic, mbuo zuqc duqv mueic jieqv ganh dauh. Mbuo mueic jieqv ganh dauh nor, mbuo mv haih duqv longx, mbuo yietc seix mienh daaih jangx jienv mingh hnangv oc. Liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hnoi-hnoi hiuv duqv gorngv mbuo mv dunh yunh, mbuo haih zoux dorngc ganh dauh, ganh dauh zoux dorngc mbuo, mv baac zuqc jienv jiex yiem mbuo hnyouv naaic, ndaangc mbuo hnamv cuotv mbuo, Tin-Hungh buatc nzengc. Nyungc-nyungc yie yiem mbuo yietv naaiv yietv hnamv hnangv, Ziouv zungv buatc mbuo nzengc mi'aqv. Liuz faix fim, yie gamh nziex Tin-Hungh, yie mv gamh nziex haaix dauh, mv baac yie gamh nziex daaih Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc, mbuo cin daux gaux tengx Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo daux gaux oc, fongc horc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic meih Ziouv. Yie mbuo za'gengh a'hneiv ceng meih, meih yie mbuo za'gengh haih duqv njang-laangc yiem naaiv lungh ndiev weic zuqc meih zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc. Meih zeix yie mbuo, Ziouv aac, yie mbuo zaah longx naaic yie mbuo mv zic duqv maaih jaax-zinh. Meih yaac hnamv yie mbuo, meih korv-lienh yie mbuo, nyungc-nyungc meih bun yie mbuo maaih nzoih nzengc. Yie mbuo za'gengh zuqc jangx taux meih nyungc-nyungc naaiv mbuo nyei, mv zeiz mbuo nyei, mbuo bieqc hnyouv taux naaic nyei, Ziouv aac. Mv baac yie mbuo dangh baav yie mbuo maiv qaqv, yie mbuo zoux mv taux horpc zuqc yie mbuo zoux nyei dorngx. Mv baac Ziouv aac, meih hnoi-hnoi guangc yie mbuo zuiz. Norm cuotv lingc jienv Ziouv Tin-Hungh meih ceix en ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz. Da'yietv buangv nzengc fuqv, buangv nzengc orn-lorqc, buangv nzengc peace yiem ninh mbuo. Ziouv aac, aengx bun Ziouv nyei cong-mengh nyungc-nyungc bun ninh mbuo, aengx ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Dongh ndorm zinh Ziouv meih maaih nyanc maaih hopv nyei, yaac bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc bun meih hnyouv. Da'yietv bun yie mbuo hnyouv cing-nzengc nyei bun meih. Liuz da'nyeic bun yie mbuo yietc zungv ziepc zuoqv ei jienv meih nyei waac zoux winh meih nyei buonc nzuonx zoux meih gong. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu singx yie mbuo. Aamen. Tov ziux jaa ninh gorngv wuov ningv an speaker liuz mungv haaix liuz. Dapv dorngc fien-sorng mingh dapv. Jiez sin oc. Duqv oc. Mbuo mingh wuov ndaangc maengx nor, mbuo maaih i nzunc dongh horngc nor, dongh wuov mbuo tengx mienh wuov, dongh mbuo gorngv waac mbuo gorngv horngc ndaangc. Liuz hitv deix mbuo zoux la'guaix wuov nzunc wuov naaic benx mbuo normal wuov nzunc nor, hnangv nor naaic, mbuo ganh mv confuse. Liuz gorngv mbuo daaih haaix dauh an dorngc nor, wuov gunv daaih mbuox yie liuz wuov, yie daaih mangc wuov, liuz taux naaic. Hello, jang yie gorngv naaic mbuo haiz hnangv, yietc zungv haiz nyei hnangv. Nduov jang mbuo an dorngc liuz nor, deix dangh daaih mbuox yie liuz, yie daaih tengx liuc leiz. Dongh fungx ndaangc wuov naaic tengx Janx-Maiv-Naam mienh liuz, dongh nduov nqa'haav wuov nzunc wuov naaic mbuo jiu-baang oc. Mbuo fongc horc. Mbuo aengx mangc Lomaa oc. Mbuo aengx mangc Lomaa 8 zaang, mbuo mangc duqv camv nzunc aqv. Mv baac nduov yie buatc longc jienv nyei nduov Lomaa 8 zaang naaiv, za'gengh longx haic bun mbuo. Liuz nor ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo mangc taux nduov 18 mingh taux 28 wuov yiemc. Nduov Ging-Sou naaiv mbuo za'gengh longc noic nyei doqc nor, nduov mbuo zipv duqv ziex nyungc longx haic oc. Yie ganh yie mv duqv mingh nduov Janx, yie haiz Janx njaaux taux oc, ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo mingh lorz jiem wuov. Jiem naaic nduov wuom torngx njiec daaih liuz nor, hnangv norm dorngx maaih wuom-domh wuov nor, jiem ninh nduov ndortv caux la'bieiv zorpc nzoih, maaih deix zorpc caux sai-ziou zorpc nzoih nzengc liuz, wuom nzang nyei dorngx ninh mbuo mingh taux wuov ninh mbuo ndamv, mbuo buatc cuotv TV ninh mbuo mingh Alaska wuov oc, ninh ndamv jiem, lomh la'bieiv lomh sai-ziou haih ndamv daaih liuz nor ninh mbuo hnangv nor sinx, lorz la'bieiv sai-ziou cuotv nzengc liuz nor jiem cuotv oc. Lorh. Aeqv, liuz, meih mbuo, nduov yie haiz Janx njaaux gorngv, se gorngv meih yie sou jienv yie mangc naaic, mba'hnoi yie ziux njiec wuom daaih buatc jiem naaic ninh njiemv njiemv nyei nor, yie buatc nor, mbuo yie buatc nor, mbuo yie ndamv deix daaih liuz, mbuo laaic deix gorngv mv maaih mbuo naaic hnangv nor. Mv baac ninh gorngv ninh aengx da'nqaang mingh longc noic nyei longx-longx mangc nor, aav deix dangh haaix dauh buatc cuotv nzengc daaih liuz, longx-longx mangc muonc nor, daaih buatc cuotv nzengc daaih nyei. Beiv taux naaiv hnangv mbuo doqc Ging-Sou naaiv hnangv nor oc. Mbuo nduov wuov za'gengh longc noic nyei doqc. Yiem yie ganh doqc taux nduov wuov Lomaa Sou 8 zaang naaiv naaic, mbuo doqc liuz nor cuotv ziex nyungc hoc dauh yiem naaiv oc. Liuz ih hnoi dongh nduov wuov deix 10 yiemc naaiv nor, mbuo duqv gorngv taux gorngv, njaaux taux Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo ih zanc buangh zuqc kouv naanc nyei oc. Liuz wuov aengx caux nqa'haav hingv nyei nduov wuov njang-laangc, Tin-Hungh mbenc daaih njang-laangc bun mbuo wuov, ninh daaih beiv bun mbuo bieqc hnyouv taux. Ih hnoi mbuo mangc muonc taux naaic, mangc gaax mbuo yiem jienv naaiv baamh gen mbuo maengc naaiv nduov wuov mbuo ih zanc buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc. Aeqv, liuz Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun mbuo nqa'haav hingv mbuo duqv buangh Tin-Hungh yiem tin-dorngh ziangh hoc, mbuo haih duqv haaix nyungc nduov wuov nyei njang-laangc oc, gengh longx haic bun mbuo. Ging-Sou nduov wuov yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, kouv naanc naaiv mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo gengh duqv buangh oc. Nduov wuov hnamv daaih mv maaih haaix dauh mv duqv buangh jiex kouv naanc oc. Youh nzauh weic zuqc naaiv norm baamh gen naaiv daaih orqv nyei baamh gen. Liuz mbuo maaih deix buangh gauh camv oc, fai gauh kouv, aeqv, maaih deix se buangh gauh zoqc deix. Liuz Ging-Sou ninh yaac mv gorngv muonc porv mengh gorngv zoux haaix nyungc mbuo zuqc buangh mv deix. Mbuo kungx bieqc hnyouv taux gorngv norm baamh gen naaiv weic nduov wuov Aa^ndam Haawaa mbuo zoux zuiz daaih, zuiz bieqc naaiv baamh gen daaih, mbuo se daaih hoic zuqc mbuo. Zien-zien Tin-Hungh nyei za'eix dongh zinh ndaangc ninh zeix Aa^ndam Haawaa, E^nden Huingx wuov naaic, nyungc-nyungc duqv yunh nzengc longx nzengc oc. Liuz nor mbuo bieqc hnyouv taux naaic hnangv. Jiex liuz naaic nor, Ging-Sou Tin-Hungh ninh yaac gengh mv gorngv muonc gorngv mbuo nyei maengc Dauh dauh nyei maengc naaiv mbuo zuqc hiuv buangh deix ndongc haaix kouv yiem mbuo nyei maengc naaiv, ninh mv porv mengh, mv porv mengh taux naaic. Yaac yie duqv gorngv jiex, haaix nyungc naaic mbuo mun liuz nor, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc mun liuz nor, mbuo daaih dongh wuov norm mun fih hnangv nyei nyei. Liuz nor mbuo ziex nzunc naaic mbuo baamh mienh naaic mbuo kungx hiuv duqv gorngv weic laaix zoux haaix nyungc, weic laaix zoux haaix nyungc. Mv gunv gorngv mbuo hiuv liuz weic laaix zoux haaix nyungc, mv baac daaih dongh wuov norm mun oc, mbuo daaih zuqc diev fih hnangv nyei. Liuz nor bun mbuo bieqc hnyouv taux nzunc baav naaic, mv zuqc njiec qaqv mingh naaic gaax weic laaix zoux haaix nyungc oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih mun nyei, mv baac Ging-Sou ninh hnangv haaix nor mbenc mbuo, hnangv nor jiex duqv norm qangx mingh. Liuz hnangv haaix nor bun mbuo maaih lamh hnamv taux nqa'haav hingv mbuo mingh buangh Tin-Hungh yiem tin-dorngh wuov, mbuo duqv ninh nyei njang-laangc ninh mbenc ziangx bun mbuo wuov, dongh deix naaic gauh longc jienv oc. Ging-Sou ninh yaac mv hnangv jangx gorngv nor maaih yietc norm formula bun jienv mbuo liuz aqv, mbuo haaix zanc buangh mun naaic aqv, nduov mbuo haih zorqv zorc longx nzengc. Ninh yaac mv hnangv nor, mv maaih hnangv nor oc. Liuz ninh kungx bun mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei. Mbuo buangh zuqc liuz mbuo dauh dauh mbuo haih bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz mbuo jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Lomaa da'betv zaang lengc jeiv nyei maaih Singx Lingh dorh mbuo ziux goux mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo haih bangc kaux Singx Lingh dongh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Mbuo mangc muonc nor, da'yietv, yietc norm theme naaiv ninh gorngv taux maaih lamh hnamv oc, hope. Yiem naaiv 20, 24 naaiv ninh nuqv taux gorngv maaih lamh hnamv, janx waac gorngv hope. Liuz nor bun mbuo jangx taux mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, seix hnyouv nyei ziangh hoc ziex nyungc naaiv. Nduov wuov mv deix Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv. Naaiv mbuo duqv doqc camv nzunc aqv. Yie oix highlight taux bun mbuo duqv buatc taux naaiv gorngv maaih lamh hnamv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz jiex daaih yiem nduov wuov dieh nyungc yiem mv deix Ging-Sou naaiv bun mbuo duqv buatc mbuo nduov wuov Ging-Sou naaic gorngv taux June oc. Mbuo jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc nduov wuov ndortv naanc nyei ziangh hoc, maaih deix naaic gengh ba'laqc kouv jiex jaax mingh, mbuo zungv mv haih hnangv haaix nor nyiemv fai mv haih hnangv haaix nor gorngv, zungv siangx June nyei oc. Bun mbuo sieqv duqv gorngv June naaiv naaic gengh kouv gorx jiex ndaangc mi'aqv. Gorngv zungv gorngv mv cuotv aqv oc, nyiemv zungv nyiemv mv cuotv aqv fai gengh mun haic dienv duqv mbuo siangx June nyei. Baulo ninh longc mv joux waac oc. Liuz Ging-Sou gorngv taux mv joux waac June. Liuz nor mbuo yaac duqv buatc taux gorngv, duqv gorngv jiex daaih gorngv, nduov wuov June nyei jauv naaic maaih buo nyungc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh daaih mingh beiv taux nduov wuov naaiv baamh gen June hnangv sieqv dorn maaih guaax nor. Liuz nor bun mbuo buatc taux norm fangx zeiv gorngv, nduov wuov sieqv dorn maaih sin, ninh mbuo yungz guaax naaic ninh gengh kouv mun, mv baac setv mueiz nduov wuov yungz cuotv gu'nguaaz daaih se benx longx haic, benx njien-youh orn-lorqc a'hneiv haic nyei zingh nyeic oc. Nor bun mbuo sieqv duqv gorngv diev mun nyei, mv baac setv mueiz mbuo duqv njien-youh duqv longx. Liuz ninh daaih beiv mbuo nyei maengc, beiv naaiv baamh gen, maaih norm fangx, maaih norm eix leiz nor bun mbuo buatc taux naaic oc. Liuz nor bun mbuo jangx taux dongh mbuo diev mun nyei ziangh hoc, bun mbuo maaih lamh hnamv gorngv mbuo nyei maengc naaiv, nduov wuov setv mueiz mbuo duqv longx duqv njien-youh nyei, mv zeiz kungx yietc liuz hnangv nor mun hnangv. Liuz mbuo buatc norm fangx zeiv oc, nduov wuov liuz ninh yaac gorngv taux gorngv maaih ziex nzunc mbuo mun gorx mbuo zungv hiuv duqv mbuo ganh hnangv haaix nor daux gaux tengx mbuo ganh. Liuz Singx Lingh tengx mbuo daux gaux oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ninh za'gengh hnamv haic mbuo, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu ninh daaih liuz naaiv baamh gen, ninh benx yietc dauh mienh daaih hnangv mbuo nor buonv-sin, oix zuqc diev kouv diev naanc ziex nyungc, bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu buatc taux mbuo nyei mun, Singx Lingh yaac tengx mbuo daux gaux, yaac zieqv duqv tengx mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv. Liuz haaix zanc mbuo zungv mv haih daux gaux, mbuo jangx taux gorngv maaih Singx Lingh tengx mbuo daux gaux, mv duqv la'kuqv taux naaiv oc. Liuz hnangv nor naaiv nor, mbuo zieqv duqv naaiv nor, mbuo maaih lamh hnamv oc. Maaih lamh hnamv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc you-nzauh maaih mun, mbuo maaih lamh hnamv. Liuz nor mbuo mangc gaax mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc nyei you-nzauh naaic haaix nyungc, mbuo oix zuqc zieqv duqv. Mbuo zuqc zieqv duqv daaih liuz nor, mbuo se haih zorc. Hnangv yie gorngv jiex daaih nor, haaix nyungc naaic mbuo mv hiuv mbuo dorngc fai haaix nyungc mbuo mv hiuv nor mbuo mv haih zorc. Nor ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc deix taux weic laaix haaix nyungc mbuo haih buangh zuqc mv deix nduov wuov you-nzauh nyei jauv. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo, hnangv nor haih liuc leiz mbuo ganh zorc mbuo ganh fai dongh haaix nyungc mbuo haih zoux nyei buonc wuov. Aengx dongh haaix nyungc mbuo mv haih zoux nyei fuonc wuov nor, mbuo mangc gaax hnangv haaix bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun Singx Lingh dorh mbuo liuz, mbuo se daaih haih jiex duqv norm qangx mingh yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv liuz nor, mbuo hoqc zuotc liuz, setv mueiz mbuo duqv caux ninh yiem duqv njien-youh orn-lorqc yietc seix. Mv baac dongh mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh ninh bun ziangx leiz mbuo, bun ziangx ndau wuov nyungc zeiv mbuo, bun ziangx qaqv, bun ziangx Singx Lingh mbuo dorh mbuo jiex norm ziangh hoc nor, bun mbuo zieqv duqv ndau wuov kouv naanc zoux haaix nyungc hnangv haaix nor buangh zuqc yiem naaiv, bun mbuo zieqv duqv oc. Da'yietv nyungc, mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv ndau wuov Tin Deic Douh 3 zaang 17 naaiv ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac, nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau zoux gong kouv cingx duqv nyanc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv hnangv jang yie gorngv nor, Tin-Hungh zeix E^nden Huingx daaih bun ndau wuov Aa^ndam caux Haawaa yiem gengh orn-lorqc njien-youh longx haic nyei dorngx. Liuz Tin-Hungh ninh bun ziangx ndau wuov leiz heuc ninh mbuo, hatc ziangx waac heuc ninh mbuo, haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc mv horpc zuqc zoux. Nor mbuo buatc ninh mbuo mv muangx oc. Mbuo buatc Aa^ndam mv muangx liuz mingh nyanc, nyanc liuz biouv liuz mv nzunc zuiz bieqc daaih, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx longx haic nyei wuov waaic mi'aqv. Aeqv, liuz mbuo yietc seix yiem naaiv, mbuo zuqc caux jienv Aa^ndam ndaam mv deix zuiz. Liuz Tin-Hungh yaac houv ziangx waac bun jienv mbuo, weic laaix mbuo zoux dorngc ninh, mv nzunc mbuo nyei consequence oc, mbuo ndau wuov horpc zuqc duqv nyei laaix mbuo zoux dorngc wuov, mbuo baamh mienh ih zanc doh naanc kouv oc, mbuo zuqc ninh dorh mingh beiv taux ndau, zoux nyanc zoux hopv, mbuo zuqc zoux kouv dongh naaiv aqv. Mv zeiz nor zinh ndaangc naaic Tin-Hungh ninh mbenc ziangx longx nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc oc. Liuz ih zanc mbuo zoux dorngc laaix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam mbuo zoux dorngc mingh. Liuz nor mbuo zuqc Tin-Hungh hatc nyei waac, Tin-Hungh houv nyei waac lomh mbuo mv deix fun-faqv zuqc nzengc oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv naaic, liuz mbuo cuotv seix daaih naaiv dauh dauh, cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen naaiv weic zuqc waaic mi'aqv, zuiz nyei baamh gen mi'aqv. Liuz mv gunv gorngv mbuo zoux haaix longx, mbuo daaih zuqc buangh zuqc kouv, dongh mv deix kouv naaiv, mbuo nyei situation naaiv dongh naaiv oc, mv haih biaux ndutv. Liuz nor mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih daic njoux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo zipv ninh, nduov mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac mbuo yiem jienv naaiv baamh gen mbuo buonv-sin naaiv, mbuo corc se nduov maaih zuiz gunv jienv yiem naaiv baamh gen. Mbuo yiem naaiv nyei ziangh hoc mbuo zuqc buangh zuqc mv deix seix kouv, buangh zuqc mv deix kouv nyei orqv sic yiem naaiv mbuo nyei maengc ndorm muonz mbuo duqv buatc, bun mbuo zieqv duqv naaic. Naaiv Yo^han 16 zaang 33 ninh yaac gorngv taux gorngv, nduov, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Naaiv bun mbuo, ninh laengz nyei, ninh daaih gorngv mbuo yiem baamh gen naaiv mbuo daaih zuqc buangh zuqc kouv nyei oc. Ninh hnangv nor mbuox mbuo. Mv baac mbuo Giduc mienh mbuo sienx ninh, nduov bun ninh, ninh haih, ninh hingh jiex nzengc mi'aqv. Mbuo gan ninh, mbuo yaac fih hnangv nyei haih hingh jiex weic zuqc mbuo bangc ninh nyei qaqv. Nor bun mbuo zieqv duqv naaiv. Hnangv nor nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, nduov wuov mbuo yie buangh zuqc kouv, yie buangh zuqc haaix nyungc naaic, nduov wuov yie haiz mbuo mienh gauh camv kungx gorngv mbuo maengc mv benx se daaih buangh zuqc hnangv nor. Maengc naaic dauh dauh maengc fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih naaiv maaih jaax-zinh yiem ninh nyei nza'hmien. Ninh maengc, mbuo maengc longc jienv nyei bun ninh, ninh hnamv mbuo dauh dauh nyei. Aqv liuz nor, mv oix bun mbuo bieqc hnyouv dorngc, laaic gorngv kungx mbuo ganh hnangv nor hnangv nyei. Naaiv Ging-Sou ninh daaih gorngv ziangx oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo daaih buangh zuqc kouv oc, mbuo dauh dauh buangh zuqc naaiv nyei. Mv baac bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo zieqv duqv mbuo bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, Yesu ninh hingh jiex nzengc naaiv baamh gen mi'aqv. Aqv liuz nor, nduov mbuo haih hingh duqv jiex gan jienv ninh oc. Liuz yaac bun mbuo zieqv duqv baamh gen mbuo fangx nyungc-nyungc cuotv daaih naaiv naaic, nduov wuov hnangv mbuo buonv-sin naaiv gox jienv mingh, huv jienv mingh, waaic jienv mingh nzuonx seix oc. Liuz ziex nyungc cuotv daaih naaiv, yiem naaiv baamh gen nyungc zeiv bun mbuo mangc naaiv, kuv cuotv lunx nyei ziangh hoc longx nyei, mv baac lauh jienv mingh naaic gox jienv mingh, waaic jienv mingh hnangv oc. Aqv liuz yaac zieqv duqv gorngv mbuo nyei situation mbuo yiem naaiv naaic hnangv nor, mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv naaic hnangv ih zanc nor oc. Ndau wuov mbuo yiem zuqc janx waac gorngv fallen world, naaiv baamh gen naaiv ndortv zuiz mi'aqv. Da'nyeic nyungc, mbuo buangh zuqc kouv naanc se weic zuqc mbuo zoux zuiz, mbuo nyei zuiz, mbuo ganh zoux nyei buonc. Lomaa 5 zaang 12 gorngv taux gorngv, laaic duqv ndutv laanh mienh baamz zuiz, laaic nduqc laanh mienh baamz zuiz ziouc bieqc baamh gen. Gorngv taux Aa^ndam oc, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic laaix naaiv zuiz mbuo zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu daaih nor, mbuo daaih nduov hungx jienv deic nyuoqc mingh oc. Weic laaix nduov Aa^ndam zoux zuiz liuz, mv baac mbuo maaih lamh hnamv, maaih Ziouv Yesu njoux mbuo, haih njoux duqv mbuo nyei lingh wuonh. Liuz nor, mbuo nyei buonv-sin daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv daic oc. Mbuo lingh wuonh haih duqv njoux. Liuz, bun mbuo zieqv duqv naaiv zuiz, zuiz zoux hoic mbuo. Liuz mbuo ganh nyei zuiz mbuo zoux yaac haih hoic ganh dauh oc. Liuz zuiz naaic hnangv gorngv mbuo mv muangx waac, beiv taux gorngv zuiz mbuo zoux daaih yaac haih hoic zuqc mbuo fu'jueiv fun-faqv. Hnangv nor hoic zuqc mbuo mangc ndau hnangv Janx ninh mbuo buov in fai buov drug fai zoux ziex nyungc wuov, fai hopv diuv, ninh mbuo maa hopv diuv buov drug, dongh ninh mbuo maaih jienv sin nyei ziangh hoc, ninh mbuo fu'jueiv yungz daaih yaac maaih norm drug addiction oc. Maaih ziex dauh yie buatc wuov gengh korv-lienh gorx, guaax naaic kov yungz cuotv daaih hnangv, ninh mbuo daaih njuonv njuonv nyei zungv wuov in butv aqv oc. Weic zuqc domh mienh zoux zuiz, se naaic aengx hoic zuqc ninh mbuo nyei fu'jueiv ziex dauh hnangv nor, bun mbuo haih zieqv duqv naaic oc. Liuz weic laaix naaiv, maaih deix naaic fu'jueiv ninh zungv mv dorngc haaix nyungc, mv baac ninh mbuo domh mienh zoux zuiz daaih ninh mbuo zuqc diev naaic. Ninh mbuo cuotv seix daaih ninh maa mbuo zungv maaih in haaix buangv nzengc ninh mbuo nyei buonv-sin, liuz aengx jiex taux ninh mbuo fu'jueiv caux jienv oc. Da'faam nyungc, naaiv Lomaa 5 zaang 23 yaac gorngv taux naaic oc, weic zuqc zuiz nyei gong-zingh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuiz zuqc daic, mv baac mbuo Ziouv Yesu daaih njoux mbuo, mbuo bangc mbuo Ziouv Yesu nyei en, mbuo se daaih haih duqv yietc seix nyei maengc ziangh. Da'faam nyungc mbuo buangh zuqc wuov zeqc naanc kouv naaiv mbuo ziex nzunc naaic mbuo ganh zoux dorngc fai mbuo ganh hnamv nyei fai oc. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc ninh gorngv, maiv dungx douh ganh, maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Maiv dungx nduov ganh, maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Meih zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc oc. Nor bun mbuo zieqv duqv mbuo zoux longx oc, nduov ei mbuo Ziouv Tin-Hungh njaaux nyei, nduov mbuo haih duqv longx oc. Liuz mbuo zoux orqv haih da'nqaang daaih hoic mbuo oc. Naaiv se mv zeiz gorngv mbuo zoux bietv en fai bietv njoux en oc, mv baac nduov mbuo ei Tin-Hungh zoux horpc Tin-Hungh naaic, mbuo Tin-Hungh ninh ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv longx ei weic zuqc nyungc-nyungc Ging-Sou nyei waac, ngaengc waac bun mbuo naaic, mbuo zoux mbuo nyei buonc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ei ninh nyei promise wuov oc. Aeqv, ninh yaac njaaux mbuo. Hnangv janx waac gorngv nor, there's a reason ninh njaaux mbuo hnangv nor oc. Se gorngv mbuo mv ei ninh nor, mbuo daaih nduov zuqc mun zuqc kouv oc. Mbuo hnangv mbuo njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo mbuox ninh mbuo mv duqv longc nzuqc fai mv duqv muoqv douz oc, naaic maaih consequence nyei. Se gorngv mbuo mv muangx, mbuo mingh muoqv douz daaih zuqc buov oc. Longc nzuqc, se gorngv ninh mbuo mv haih longc lunx haih gaatv zuqc. Mbuo ganh, bun mbuo jangx taux mbuo buangh zuqc ziex nyungc naaiv, mbuo longx-longx hnamv nor, zaah mangc nor, maaih ziex nyungc mbuo buangh zuqc kouv naaic, mbuo ganh, nduov janx waac gorngv bad decision, mbuo ganh ginv dorngc, mbuo ganh mauv dorngc. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux mbuo mv zoux. Liuz nor mbuo ganh mingh zoux ganh nyungc, setv mueiz yiem mbuo ginv nyei, yiem mbuo zoux nyei, haih da'nqaang daaih hoic zuqc mbuo nyei oc. Nor bun mbuo jangx taux naaiv, liuz nor bun mbuo zieqv duqv. Liuz se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv nor, mbuo haih guangc njiec, mv duqv mingh zoux naaic. Mbuo zieqv duqv naaiv nor, mbuo haih zuotc, liuz haih tiuv, liuz mbuo Ndau wuov haih gan mbuo Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo zoux longx daaih aqv. Ndau wuov haih tengx duqv ganh dauh, yaac mv zoux mun bun ganh dauh, yaac mv zoux mun bun mbuo ganh. Nor ziex nzunc naaic, mbuo yie buangh zuqc haaix nyungc mun nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo hnamv haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc. Mv zeiz kungx mingh nuqv ganh dauh. Nzunc baav naaic mbuo yietv mun daaih nor, mbuo janx waac gorngv kungx blame ganh dauh hnangv, mv baac mbuo zuqc jangx taux gorngv mbuo nyei responsibility, mbuo zoux nyei buonc ni, gauh hungh hec jiex naaic mbuo tiuv mbuo ganh ndaangc oc. Liuz mbuo zuotc duqv mbuo ganh ndaangc, liuz mv duqv gaengh mingh nuqv ganh dauh oc. Maaih ziex dauh zinh ndaangc mbuo duqv gorngv jiex norm fangx wuov oc, mbuo nuqv mienh wuov, mbu'ndongx nyei nuqv mbuo ganh wuov oc. Liuz nor bun mbuo jangx taux mbuo ganh nyei buonc oc. Liuz zieqv duqv yaac daux gaux, haaix nyungc mbuo mv haih tiuv, mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo, tengx mbuo tiuv, manc-manc ih hnoi tiuv deix oc. Liuz nor, wuov bun mbuo zieqv duqv naaic, yaac bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic. Da'feix nyungc, mbuo buangh zuqc kouv naanc weic zuqc laaix Saadaan. Ging-Sou ninh yaac gorngv duqv mengh mengh nyei oc. Mbuo Giduc mienh, mbuo zieqv duqv gorngv maaih Saadaan hnoi-hnoi daaih ging borqc mbuo. Saadaan maaih deix ninh noic mv duqv mbuo, mbuo sienx longx Tin-Hungh ninh noic mv duqv mbuo daaih nor, ninh dorh nduov mbuo, fai zoux hoic mbuo oc. Jiex daaih wuov San Sengx Youz ninh, wuov gorngv taux Yopv wuov oc, Yopv wuov, mbuo mangc gaax Saadaan hoic ninh ndongc haaix. Mv baac ninh mv bungx guangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo naaiv ziex nzunc mv baac Saadaan ninh hnangv nor zoux nyei oc, hnangv nor daaih nduov mbuo, hoic mbuo, se mangc gaax mbuo, ndau wuov bungx guangc mbuo Ziouv Tin-Hungh fai. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Da'yietv Bide da'hmz zaang, yie la'kuqv nqanx mv baac naaiv da'betv yiemc oc, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv. Mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz meih ngaatc nyanc. Nor bun mbuo sieqv duqv gorngv Saadaan za'gengh orqv haic. Ninh ndorm-ndorm muonz-muonz naaic ninh zungv ndau wuov lorz qangx, lorz qangx daaih, ndau wuov haaix zanc yaac ndau wuov sienh jienv oc, cienh jienv, cienh jienv mbuo oc. Ndau wuov mbuo haaix zanc ndau wuov mau nyei ziangh hoc ninh bangh naaic oc, ngaatc mbuo. Mbuo buatc Animal Channel dongh wuov orqv nyei saeng-kuv mingh ngaatc dongh ndau njaih fai ngaatc haaix nyungc naaic, dongh ninh mingh ginv mau deix, ginv mau deix ngaatc ndaangc oc. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv deix naaic gauh hungh hec. Liuz nor mbuo nyei maengc naaiv mbuo ginv ndorm-ndorm muonz-muonz naaiv zuqc souv wuonv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, longc Ging-Sou dorh mbuo, longc Singx Lingh dorh mbuo. Haaix zanc mbuo bungx lorz nor, wuov norm ziangh hoc Saadaan daaih ngaatc mbuo, hnangv ndau wuov nda'maauh fai hnangv sienh nor oc. Liuz nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc ndau wuov orqv nyei yiem naaiv baamh gen maaih deix Saadaan baac baac daaih hoic mbuo, mbuo dengv mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh haih hingh jiex nzengc, haih tengx mbuo. Liuz da'hmz nyungc, wuov ndau wuov bun mbuo zieqv duqv mbuo Giduc mienh, mbuo dauh dauh zipv mbuo Ziouv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv, mbuo duqv njoux en mingh. Weic laaix naaiv yaac ndau wuov haih hoic mbuo. Ging-Sou ninh yaac gorngv mengh nyei oc. Mbuo Giduc mienh, mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc mbungh jienv. Mbuo laaix naaiv maaih ging-borqc. Laaix mbuo souv wuonv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, mienh daaih ging-borqc mbuo oc. Ndau wuov zoux hoic mbuo ziex nyungc. Da'yietv Bide da'feix zaang 12 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic, se meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dauh dauh, mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo zipv mbuo Ziouv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv, mbuo gan longx mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo dauh dauh zungv oix zuqc buangh zuqc kouv naanc oc. Nor bun mbuo ziex nzunc, nzunc baav naaic hnangv gorngv mbuo hnamv tong, mbuo haiz mbuo sienx Tin-Hungh longx, mbuo gengh zoux kuv sic fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv baac mbuo buangh zuqc nduov doh naanc fai buangh zuqc kouv naanc naaic, mbuo hnamv gaax, mbuo zoux naaiv longx yaac buangh zuqc naaiv, bun mbuo zieqv duqv Ging-Sou ninh zungv gorngv ziangx aqv oc. Mbuo naaic mv zeiz ganh nyungc oc, mbuo dauh dauh zungv fih hnangv, mbuo dauh dauh zungv zuqc buangh naaiv. Liuz Ging-Sou ninh yaac duqv gorngv taux gorngv, mbuo duqv buangh kouv weic laaix mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Ndau wuov bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic liuz nor, bun mbuo dauh dauh mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, mbuo zuqc mbungh jienv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc naaiv, bun mbuo zieqv duqv gorngv Ging-Sou nyei ngaengc waac, Tin-Hungh Yesu nyei ngaengc waac bun mbuo, mbuo fu-sux ninh, mbuo buangh zuqc naaiv. Ndau wuov 13 ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Ging-Sou gorngv, Yesu ninh daaih taux naaiv, ninh siouc kouv ndongc haaix? Siouc kouv taux daauh mi'aqv oc. Ninh mv zoux jiex zuiz, ninh daaih taux naaiv siouc kouv taux daauh, daic ninh nyei maengc oc, njoux. Liuz nor mbuo naaic aqv, mbuo sienx ninh aqv, mbuo zoux deix baav Tin-Hungh nyei gong, zuqc mienh gorngv deix. Mbuo naaiv, mbuo gorngv mienh zoux mbuo mun, mv baac zungv maiv maaih mienh mborqv jiex mbuo oc. Mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, yie hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh daaih mborqv jiex mbuo weic laaix mbuo zoux Tin-Hungh gong oc. M'nziex gorngv, ndau wuov Janx-Kaeqv deic-bung fai Janx-Zei deic-bung nor nziex, Janx-Lauv deic-bung nor mbuo communist ตำรวจ mingh zorqv jienv mbuo bieqc loh nziex haih mborqv fai hnangv. Naaiv naaic mv mborqv jiex. Mbuo mangc gaax mbuo Ziouv Yesu ninh ndongc haaix siouc kouv, zuqc mienh mborqv ndongc haaix kouv. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv naaic. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc aqv. Giduc nyei njang-laangc ndau wuov hinc cuotv naaic taux haaix zanc? Janx waac Ging-Sou ninh gorngv sonship. Sonship naaic benx mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei Giduc mienh, mbuo duqv buangh ninh. Mbuo nyei njang-laangc hnangv norm dimh nyei Ging-Sou gorngv taux nor, glorification wuov oc, dongh yie daaih an bun mbuo wuov, ninh daaih taux naaic ninh njoux mbuo benx ndau wuov justification, mbuo justify mi'aqv oc. Liuz nor ih zanc mbuo yiem jienv ziangh hoc naaiv sanctification, bun mbuo haaix nor hoqc zorc mbuo. Liuz setv mueiz mbuo mingh buangh ninh benx glorification. Naaiv njang-laangc naaiv, glory naaiv, dongh naaiv aqv. Nor bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv, Ging-Sou yaac orn mbuo nyei hnyouv gorngv, daaux nzuonx mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv oc. Nor bun mbuo duqv la'kuqv. Haaix zanc mbuo zoux Tin-Hungh gong, laaix mbuo benx Giduc mienh, mienh gorngv doqc mbuo, mienh zoux doqc mbuo, mienh mborqv mbuo, zoux haaix nyungc, ndau wuov mbuo mv zuqc caux ninh mbuo doix-dekc, mbuo mv zuqc caux ninh mbuo nzaeng oc. Mbuo zoux jienv mbuo nyei mingh. Mbuo yaac mv zuqc yiem wuov bun ninh mbuo mborqv mbuo lorqc, mbuo zuqc simv nyei oc. Mv baac bun mbuo orn hnyouv mbuo gorngv setv mueiz mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc longx haic oc. 14 zaang ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv. Naaiv Yesu ninh yaac gorngv taux naaiv oc, yiem Sermon on the Mount wuov oc. Se gorngv weic laaix mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zoux longx, mienh zoux doqc mbuo, setv mueiz mbuo duqv orn-lorqc, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Mbuo jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv Singx Lingh caux mbuo yiem, ninh maaih duqv njang-laangc duqv longx haic oc. Liuz nor orn hnyouv mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, gengh zoux Tin-Hungh gong, bungx hnyouv nyei sienx Tin-Hungh. Liuz mbuo buangh zuqc deix baav naaiv baamh gen, mbuo mienh gorngv doqc mbuo fai namx hnyouv bun mbuo, bun mbuo aengx jangx taux naaiv deix Ging-Sou, aengx orn hnyouv mbuo daaih aengx bun mbuo zoux gauh longx, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo weic laaix Tin-Hungh nyei gong, mbuo weic laaix sienx Tin-Hungh diev kouv, mbuo duqv njang-laangc longx haic. Liuz mv duqv la'kuqv taux naaiv, mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc gorngv, O, yie sienx Tin-Hungh longx haic, yie zoux Tin-Hungh nyei gong, horpc zuqc Tin-Hungh zeix goux yie, yie mv horpc zuqc buangh zuqc mv deix naaiv ndongc naaiv kouv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ndau wuov Tin-Hungh gorngv nyei waac, naaiv Ging-Sou ninh hnangv haaix nor gorngv oc. Mbuo yiem naaiv naaic mbuo zuqc diev nyei. Mienh mangc mv faaux weic mbuo, weic laaix mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih hnangv Yesu nor, ninh zungv yietc nyungc mv dorngc, mv baac baamh gen mangc mv faaux weic ninh, zoux hoic ninh, zoux dorngc ninh, dorh jaav zorng-zengx daaih oc hoic ninh. Nor bun mbuo nyei nza'hmien buonc mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Aeqv, liuz nor mbuo zieqv duqv dongh mv deix naaiv haih hoic zuqc mbuo fai dongh mv deix biaa nyungc mbuo saauv jiex daaih naaiv kouv naanc oc. Nyungc nor mv nzunc mbuo hnangv haaix nor dau fai ndau wuov hnangv haaix nor maaih hnyouv za'eix haih zipv duqv fai haih jiex duqv mingh oc. Bun mbuo zieqv duqv, bun mbuo mangc Ging-Sou taux dongh 18 jiez gorn wuov oc. Ninh gorngv, yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungx beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Yie yiemc Ging-Sou hungh heic nyei jangx bun mbuo jangx taux naaiv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc nor bun mbuo jangx taux naaiv. Janx waac ninh mbuo longc consider. Consider yiem wuov loz-hnoi wuov Greek nyei waac wuov, ninh mbuo faan daaih wuov naaic, dongh mv joux waac naaiv naaic, root word benx taux dongh mbuo dorh daaih gorngv computer wuov. Computer naaic mbuo longc zoux haaix nyungc? Computer naaic ih zanc mbuo dorh daaih longc tengx mbuo calculate oc. The original meaning dongh mv joux waac naaiv ninh gorngv calculator, calculate, calculate naaiv dongh is where the root word computer come from. Aeqv, liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv computer naaic ih zanc mbuo longc tengx mbuo maaih ziex nyungc dongh mbuo nyei nqorngv-famv zoux mv hingh wuov. Computer tengx mbuo, tengx mbuo zorc, tengx mbuo funx. Lekc naaic, zinh ndaangc mbuo zoux lekc siepv nyei, mv baac ih zanc computer zoux naaic mbuo mv haih zuqc mv zaic oc. Gorngv taux zoux lekc siepv, zinh ndaangc yie kov doqc sou caux Joey daauh nzunc. Joey mbuo yiem wuov Alabama. Yie kov biaux daaih taux naaiv, ninh mingh taux wuov doqc sou. Yie mbuo haiz every day maaih seng lekc. Joey zoux lekc siepv sutv nor zoux. Yietc norm class maiv daaih ndongc ninh. Nduqc dangh hnangv daaih buatc ninh ziangx hnangv nor. Wuov deix se zoux jienv ziangx oc. Liuz aqv, tov zuiz aqv, Joey ndongc naaic, ndongc naaic siepv mv baac computer aengx gauh siepv oc. Nor bun mbuo zieqv duqv computer naaic tengx mbuo. Nor bun mbuo zieqv duqv liuz nor bun mbuo funx, mbuo nyei hnangv haaix nor funx, hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor calculate. Ndau wuov gorngv taux naaiv se hnangv haaix nor bun mbuo nyei maengc naaiv naaic mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv naaic mbuo dorh daaih hnangv haaix nor mangc nyei. Dorh daaih bun mbuo hnangv haaix nor mangc. Liuz se gorngv mbuo longc mv deix Ging-Sou naaiv liuz nor, mbuo buangh zuqc haaix nyungc seix kouv nyei sic gengh ndortv hnyouv haic liuz nor, mbuo haih funx, mbuo haih dorh daaih longc nor, mbuo haih jiex duqv norm qangx mingh nyei. Mbuo maaih lamh hnamv hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mbuo mangc nyungc zeiv yiem naaiv baamh gen, yie doqc norm story, mba'hnoi wuov gaengh lauh. Maaih i dauh fu'jueiv, i buonc mienh, i dauh zungv ninh mbuo domh mienh hopv diuv, alcoholic oc. Mv baac maaih dauh fu'jueiv end up daaih benx alcoholic weic zuqc ninh gorngv ninh die benx alcoholic. Liuz maaih dauh nyei duqv doqc sou longx cuotv daaih maaih gong longx oc. Liuz daaih fih hnangv nyei, ndau wuov situation daaih fih hnangv nyei. Liuz gorngv taux naaiv se yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc naaic, ndau wuov mbuo domh mienh zoux daaih hoic zuqc mbuo fai kouv mbuo mv haih mbiaauc ndutv, maaih nyei norm struggle naaic maaih nyei, yie mv oix ndau wuov diminish fai mv oix ndau wuov gorngv nor mbuo mv buangh zuqc nyei. Mv baac yie oix bun mbuo buatc taux gorngv maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei baamh gen, yiem mbuo nyei maengc naaiv naaic mbuo haih ginv nyei. Mbuo mv zuqc laaix jiex daaih nyei jauv ndoh mbuo, hoic mbuo oc. Mbuo ganh haih ginv. Mbuo buatc mbuo domh mienh zoux mv horpc, mbuo haih buatc naaic longc nyungc zeiv liuz nor mbuo haih mingh tiuv, haih hoqc daaih mv duqv zuangv ninh mbuo oc. Liuz nor mbuo mv haih dorh norm excuse daaih gorngv, O, yie die hopv daaih yietc liuz hopv diuv nquin, yie mv zuqc yie yaac hopv duqv nyei. Hopv duqv nyei lorqc, mv baac setv mueiz meih daaih hoic meih ganh hnangv oc. Aeqv, liuz nor mbuo haih dorh daaih funx, haih dorh daaih longc, haih dorh daaih hnamv nor, mbuo haih tiuv oc. Gorngv taux naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei ziangh maengc daaih hnangv nor. Yiem naaiv baamh gen mbuo dauh dauh hnangv jangx gorngv nor oc, daaih dongh wuov deix you-nzauh, daaih dongh wuov deix kouv, dongh wuov deix orqv nyei jauv mbuo zuqc buangh. Mv baac mbuo haih longc Tin-Hungh nyei hnamv, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo dauh dauh haih tiuv daaih mbuo hnangv haaix nor dau daaih nqaang. Mbuo haaix zanc mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv naaic, mbuo maaih i norm choice oc, mbuo haih ginv. Mbuo haih ginv gorngv, naaiv daaih orqv haic daaih hoic yie, yie daaih mv haih hingh jiex, mv haih nor zoux aqv, baac mi'aqv. Aeqv, fai mbuo haih ndau wuov doix-dekc borngz, borngz daaih liuz nor mbuo haih hingh jiex fai borngz daaih liuz nor mbuo maaih qaqv liuz borngz liuz mbuo nyei maengc cuotv daaih nyei outcome gauh longx naaic, mbuo haih ginv nyei. Gauh camv naaic mbuo mv oix zoux nor weic zuqc mbuo haiz mau fai maiv qaqv fai haiz lueic oc. Weic zuqc mbuo borngz haaix nyungc mbuo borngz naaic kouv nyei oc. Mbuo zuqc longc mbuo nyei qaqv borngz. Gauh camv jiex naaic, mienh daaih hoic mbuo, mbuo zuqc borngz zoux longx oc. Fai mbuo haih ginv aengx da'nqaang caux ninh mbuo doix-dekc gauh hungh hec, zoux mbuo ga'qiex fiu norm ziangh hoc, Mv baac setv mueiz long term norm relationship naaic mv haih longx oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv gauh aqc nor mbuo zoux longx bun ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo. Liuz setv mueiz ninh mbuo buatc mbuo haih hinc hnamv bun ninh mbuo liuz nor setv mueiz ninh mbuo, mbuo aengx duqv tengx duqv ninh mbuo yaac tengx duqv mbuo ganh. Liuz win-wangv nyei jauv ninh mbuo mv haih, mv aengx ninh mbuo camv jienv mingh oc. Mingh wuov ndaangc mbuo haih zorc longx. Nor bun mbuo zieqv duqv naaiv, bun mbuo dorh daaih funx, bun mbuo dorh daaih longc. Wuov, janx-waac gorngv right perspective oc, yiem mbuo hnangv haaix nor mangc, mangc duqv zuqc, mangc duqv horpc oc. Mbuo nyei maengc naaiv dauh dauh mbuo maaih norm opportunity, mbuo maaih norm qangx mbuo haih mingh ginv naaic nyei. Liuz nor, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc bun mbuo jangx taux haaix zanc mbuo buangh zuqc naaiv nor, mbuo longx hnamv longx daux gaux bun Tin-Hungh, Singx Lingh dorh mbuo ginv zoux longx oc. Mv zeiz ndo wuov doix-dekc aengx zoux waaic, hungh hec, dongh hungh hec nyei jauv wuov oc. Hnangv nor aengx bun mbuo mangc taux biaa nyungc oc, biaa nyungc bun mbuo mangc taux ndo wuov hnangv haaix nor, haaix nyungc mbuo haih zoux bun mbuo haih tengx duqv dongh ndo wuov maaih la'nyauv jauv naaiv oc. Da'yietv nyungc cingx ndo wuov jiez gorn mbuo gorngv taux mbuo maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo maaih lamh hnamv nor, mbuo maaih nyouc qaqv, mbuo haih zoux duqv hingh oc. Mbuo duqv doqc jiex, mbuo yaac duqv haiz fin-saeng ziex dauh zunh jiex duqv gorngv taux gorngv hnangv bieqc loh nyei mienh, ninh mbuo bieqc loh lauh, ninh mbuo maiv lamh hnamv nor, setv mueiz naaic ninh mbuo za'naaic yiem naaic loh, yiem naaic loh daic. Daic naaic mv zeiz maaih deix naaic mv zeiz ninh buonv-sin daic ndaangc. Ninh mbuo nyei hnyouv qaqv, ninh mbuo nqorngv-famv hnamv nyei jauv daic ndaangc. Hnangv jangx gorngv ninh mbuo mv maaih hope, ninh mbuo za'naaic benx depression daaih, mv oix zoux haaix nyungc oc. Zien-zien loh naaic aqv, zuiz-mienh dorngc mingh nor, ninh mbuo daaih dapv jienv loh. Zien-zien loh naaic aqv, hnangv gorngv hungh jaa gunv duqv horpc, njaaux duqv horpc, zoux duqv longx nor, mienh zoux dorngc mingh, ninh mingh dapv loh. Yiem wuov loh ninh duqv njaaux, bun zuiz-mienh yiem wuov duqv hnamv duqv zorc, aengx cuotv daaih ninh mbuo mingh duqv hoqc liuz, zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc nyei, ninh mbuo yaac bangc norm ziangh hoc duqv hoqc ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc haih daaih cuotv loh daaih benx kuv mienh, benx longx nyei mienh. Mbuo duqv buatc jiex nyei oc, mbuo baamh mienh. Yiem mbuo naaiv jiu-baang mbuo yaac duqv buatc maaih nyungc zeiv longx oc. Liuz yiem ga'nyiec mbuo yaac duqv buatc maaih nyungc zeiv longx. Maaih ziex dauh ninh mbuo zinh ndaangc zoux dorngc mingh, ninh bieqc liuz loh cuotv daaih ninh mbuo aengx zanc benx kuv mienh oc. Mbuo duqv buatc naaic nyei. Zien loh naaic, ndo wuov zoux duqv horpc naaic horpc zuqc hnangv nor oc. Nor bun mbuo yaac zieqv duqv, mbuo naaic mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc liuz nor, mbuo maaih lamh hnamv nor, ndo wuov mbuo haih duqv zoux longx. Liuz mbuo mv zuqc yietc liuz laaix naaiv baamh gen nyei orqv sic, ndo wuov mbuo buangh zuqc kouv naaic naaiv baamh gen hoic mbuo nyei. Mbuo haih dau duqv horpc liuz bun mbuo haih hingh duqv jiex, bun mbuo haih tiuv daaih nor, mbuo cuotv, hnangv jangx gorngv nor, end up daaih mbuo benx gauh longx gauh henv nyei mienh, gauh wangc siangx, bun benx yaac benx lingh wuonh hlo nyei mienh. Naaiv aqv, Tin-Hungh oix buatc mbuo hnangv nor. Ndau wuov maaih ziex dauh ndie-sai yaac dorh naaiv, ndo wuov maaih lamh hnamv joux waac naaiv, hope naaiv daaih. Maaih ziex nzunc ninh mbuo yiem wuov morz, maaih ziex nyungc baengc naaic ninh mbuo mv haih zorc mv longx. Mv baac m'dauh patient naaic ninh mbuo maaih lamh hnamv nor, maaih ziex nzunc laaix naaic hope ganh hnangv, ninh mbuo haih hingh duqv jiex nyei oc. Mbuo duqv buatc jiex naaiv nyei. Liuz se gorngv mbuo bieqc mingh, mbuo haiz kouv, mbuo haiz maaih nyungc mun daaih, mbuo maiv lamh hnamv nor, ndo wuov mbuo nyei buonv-sin, mbuo hnamv nyei jauv nqorngv-famv naaic mv zeiz borngz jienv mingh nor, mbuo buonv-sin naaiv ninh daaih waaic jienv mingh oc. Liuz maaih ziex dauh weic laaix maaih lamh hnamv nor, mbuo hingh duqv jiex ninh mbuo baengc nyei oc. Naaiv bun mbuo longc jeiv, nyungc zeiv longx haic, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc kouv naanc naaiv, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv yiem haaix nyungc mbuo jiex daaih mbuo duqv gorngv oc. Maaih lamh hnamv yiem Singx Lingh, yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maaih lamh hnamv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv dangh baav mbuo buangh zuqc kouv naanc naaiv, ndo wuov deix Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei bun mbuo gorngv ih zanc hnangv. Setv mueiz naaic njang-laangc ndongc haaix longx bun mbuo. Se gorngv mbuo haih longc mv deix ndo wuov njaaux nyei, ndo wuov nyungc zeiv longx haic bun mbuo nor, mbuo haih hingh duqv jiex. Maaih hope, mbuo mv benx ndo wuov maiv lamh hnamv nyei, benx depression la'haaix oc. Da'nyeic Ko^lin^to 4:16-17 ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv oc. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Mbuo duqv doqc jiex naaiv nyei oc, bun mbuo zieqv duqv naaiv mbuo nyei baamh gen, Tin-Hungh longc nie zoux daaih mbuo nyei buonv-sin naaiv daaih dauh dauh setv mueiz hei jienv njiec, huv jienv njiec, waaic jienv njiec. Mv baac mbuo nyei Singx Lingh, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz yietc liuz ziangh liuz nor, mbuo gan Giduc, mbuo Singx Lingh dorh mbuo njaaux mbuo, mbuo yietc hnoi henv jiex yietc hnoi hlo jienv faaux, henv jienv faaux liuz, mbuo nyei Singx Lingh yietc liuz yietc seix duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Liuz nqa'haav mbuo mingh tin-dorngh mbuo yaac duqv nduov siang-buonv-sin daaih mv haih duqv waaic. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dongh nyei njang-laangc oc. Ninh gorngv njang-laangc longx gorngv mbuo lomh maiv lamh dorngx beiv. Mbuo zuqc jangx gaax haaix dauh fiev deix Ging-Sou oc. Baulo oc. Mbuo jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv Baulo nyei maengc naaic ninh oix zuqc diev haaix kouv oc. Mbuo zieqv duqv Lomaa dorh ninh mingh wuonx loh mborqv ninh oc, ninh zuqc diev kouv, diev mv duqv hnaangx nyanc, diev ngorc, diev juangv ndongc haaix kouv. Mv baac ninh zungv fiev daaih gorngv dongh mv deix faix-fiuv sic oc. Liuz mbuo buangh mv deix naaiv dangh baav. Yie hnamv daaih mbuo naaiv mv maaih haaix dauh ndongc Baulo diev kouv jiex weic laaix oc, Tin-Hungh nyei gong, weic laaix Tin-Hungh mbuo nyei maengc oc. Mv baac ninh zoux yietc dauh mbuo nyei domh fin-saeng fiev duqv mv deix sou daaih naaiv orn mbuo nyei hnyouv nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ganh nyei buonc mbuo buangh mv deix naaiv gengh faix haic. Mbuo dorh daaih beiv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei. Liuz nor orn hnyouv bun mbuo nzunc baav naaic mbuo yie buangh zuqc kouv, mbuo buangh zuqc you-nzauh nor, mbuo kungx mingh mangc taux naaic kouv you-nzauh hnangv. Liuz nor mbuo kungx mingh jangx taux naaic, mbuo kungx mingh nzauh heix taux naaic. Mbuo baamh mienh naaiv haaix nyungc naaic mbuo mangc gauh camv, mbuo zoux gauh camv nor, mbuo daaih kungx buatc wuov hnangv. Liuz mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc haaix hlo. Nor bun mv deix Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo buatc gauh jangv deix, buatc taux mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix longx, Tin-Hungh nyei njang-laangc ndongc haaix hlo bun mbuo. Haaix zanc mbuo buangh zuqc kouv nyei lorqc, mbuo diev liuz mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv, o, mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz dongh ih zanc hnangv. Mbuo nyei njang-laangc ndongc haaix hlo, Tin-Hungh mbenc ziangx yiem tin-dorngh zuov mbuo. Hnangv nor naaiv mbuo haih hingh duqv jiex. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mv zeiz mbuo ganh nduqc dauh hnangv nor hnangv. Mbuo maaih ziex nyungc-nyungc zeiv oc. Yiem naaiv Ging-Sou maaih ziex dauh domh fin-saeng hnangv Baulo nor, mbuo duqv buatc ninh diev haaix kouv liuz, mv baac ninh ziouc se haih fiev deix waac daaih njaaux mbuo. 18 ninh gorngv jienv mingh oc, ninh gorngv weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc duqv buatc nyei, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem oc. Naaiv aeqv, bun mbuo zieqv duqv dongh wuov mbuo buangh zuqc mun, buangh zuqc kouv, dongh mbuo ndorm muonz mangc duqv buatc wuov deix wuov naaic dangh baav hnangv oc. Gauh camv longx nyei jauv, gauh camv nduov wuov Singx Lingh nyei nduov wuov longx haic bun mbuo njang-laangc naaic ziex nyungc naaic mbuo mangc mv buatc. Ninh yaac bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo kungx baamh mienh naaiv, baamh gen naaiv, mbuo kungx oix mangc ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo duqv nyei hnangv. Mbuo duqv nanv fai mbuo duqv muoqv fai mbuo duqv buatc nyei deix wuov, mbuo longc deix naaic gauh jienv oc. Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic maaih deix mbuo zungv la'kuqv fai mbuo mv longc ndongc naaic jienv oc. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei qaqv, Singx Lingh yiem mbuo maengc naaiv mbuo mangc mv buatc. Liuz nor mbuo la'kuqv taux naaiv. Naaiv bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic. Dongh mbuo buatc nyei ih zanc duqv nyei naaiv gengh dangh baav hnangv. Dieh hnoi mietc nzengc aqv. Nor bun mbuo duqv la'kuqv naaiv oc. Naaiv se gorngv mbuo gengh dorh daaih naaiv longc, dorh daaih naaiv jangx, dorh mv deix Ging-Sou daaih orn mbuo nyei hnyouv nor, zinx jienv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haih maaih qaqv. Bun mbuo jangx taux dongh ziex nyungc Tin-Hungh njang-laangc mbuo mangc mv gaengh buatc wuov, za'gengh longx haic oc. Yietc liuz, yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh. Ninh nyei ngaengc waac bun ziangx mbuo, mbuo haih duqv zipv naaic. Liuz nor hnangv nor naaiv mbuo se daaih nduov maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong, maaih qaqv borngz Saadaan, maaih qaqv borngz nduov win-wangv yiem naaiv baamh gen. Yaakopv ninh yaac hnangv nor gorngv taux naaiv oc. Ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Ninh hnangv nor haih gorngv duqv naaiv. Mbuo buangh zuqc kouv naanc hnangv nor zuqc benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv oc. Liuz nor mbuo haih tiuv, hnangv jangx gorngv nor, mbuo nyei perspective, mbuo haih tiuv mbuo mangc nyei, mbuo buangh zuqc kouv naanc naaiv aqv, mbuo hnangv jangx gorngv nor, helpless fai, yiem wuov nyiemv hnangv fai, yiem wuov guaix, yiem wuov njunh hnangv fai. Aeqv, mbuo buangh zuqc liuz naaiv naaic, mbuo longc Tin-Hungh nyei qaqv borngz haih hingh duqv jiex. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buangh zuqc naaiv liuz, mbuo haih duqv njien-youh orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Liuz nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv naaiv, orn hnyouv taux mbuo dauh dauh, mbuo jiez sin daaih zoux Tin-Hungh gong, mbuo nyei jiu-baang qiemx zuqc mbuo dauh dauh zoux gong, maaih ziex yiemc gong qiemx zuqc zoux. Liuz nor, mbuo ih zanc aengx duqv wuov siang-mienh bieqc zoux mbuo sieqv dorn bieiv, mbuo aengx qiemx zuqc ziex dauh, maaih ziex nyungc gong camv gorqv. Nor oix orn mbuo jiu-baang mienh nyei hnyouv dauh dauh hiuv duqv ih zanc mbuo nyei ziangh hoc maaih mv deix baengc, maaih ziex nyungc, mv deix naaiv mbuo mv haih mietc mv nzengc. Mv baac mv dungx laaix mv deix daaih laanh zuqc mbuo, laaix naaiv mv daaih zoux leiz-baaix, laaix naaiv mv zoux Tin-Hungh gong, mbuo longc naaiv zoux excuse fai nor bun mbuo zieqv duqv mbuo zoux mbuo buangh zuqc kouv nyei, mv baac setv mueiz wuov mbuo duqv njien-youh orn-lorqc weic mbuo zoux bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh laengz ziangx waac bun mbuo. Hnangv nor nor bun mbuo zieqv duqv oc. Zieqv duqv gorngv jangx taux naaiv, mbuo buangh zuqc kouv nyei naaiv dangh baav hnangv. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, 18 yiemc wuov, bun mbuo jangx jienv naaic oc, duqv la'kuqv. Liuz, yaac bun mbuo dangh baav naaic bun mbuo zieqv duqv yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc zeiv ziex nyungc bun mbuo duqv buatc taux. Ih ndorm yie niouv jienv cie daaih naaiv zoux leiz-baaix, niouv jienv cie faaux ndau, buatc ndiangx-normh, maaih yangh, maaih deix yangh, maaih deix yangh siqv, maaih deix yangh maeng oc, nzueic gorngv. A'hmuangx bueix, mv hiuv duqv wuov borngz nziaaux ndongc naaiv hlo oc, njormh duqv longx gorngv, a'ndorm jiez sin daaih ga'nyiec buatc ndiangx-normh ndortv buangv nzueic. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv naaiv season, naaiv nyungc-nyungc naaiv dangh baav hnangv oc. Ndiangx-normh, wuov ninh yangh nqaai ndortv. Mv baac hnangv haaix nor, ninh ndortv liuz dieh hnyangx ninh cuotv daaih gauh longx oc. Mbuo hiuv naaic nyei, mbuo buatc jiex naaic oc. Liuz nor bun mbuo yaac zieqv duqv gorngv mbuo buangh nyei kouv naanc naaiv dangh baav hnangv, maaih season nyei oc, mbuo nyei maengc naaiv. Liuz ninh haih duqv longx, ninh haih gauh longx naaiv. Nor bun mbuo bungx hnyouv taux naaic. Naaiv Tin-Hungh ninh zeix naaiv baamh gen ninh zoux ziex nyungc daaih bun mbuo haih buatc nyungc zeiv gengh ninh nyei ngaengc waac ninh zeix daaih nyei naaiv gengh nyungc-nyungc maaih yietv maaih nyeic nyei. Nor bun mbuo gengh maaih lamh hnamv nyei, mbuo doqc Ging-Sou daaih yiem mbuo mangc naaiv nyungc-nyungc doix hnangv nor nyei oc. Nor bun mbuo jangx taux naaiv, zieqv duqv naaic. Da'nyeic nyungc hnangv nor, Ging-Sou laengz ziangx ngaengc waac, Yesu aengx da'nqaang oc. Yesu aengx da'nqaang daaih dorh mbuo nzuonx yiem tin-dorngh longx haic. Nor bun mbuo zieqv duqv, mv gunv ndongc haaix kouv, ndongc haaix aqc, ndongc haaix mun, Yesu da'nqaang, mbuo maaih norm ngaengc waac. Mbuo Giduc mienh maaih norm hnamv yiem naaiv. Liuz nor gengh longx haic bun mbuo. Naaiv mv deix Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux gorngv mv duqv bun mbuo nyei hnyouv maaih wuov trouble oc, mv duqv bun mbuo nyei hnyouv maaih haaix nyungc you-nzauh jiex jaax cung oc, weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh laengz ziangx ngaengc waac, ninh da'nqaang daaih dorh mbuo. Yesu ninh yaac laengz ziangx ngaengc waac gorngv ninh mingh mbenc dorngx longx haic bun mbuo. Liuz nor mv duqv la'kuqv taux naaiv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc kouv, mbuo haih maaih mv deix waac, maaih mv deix ngaengc waac orn mbuo nyei hnyouv. Da'faam nyungc, mbuo zieqv duqv haaix nyungc? Tin-dorngh benx dunh yunh nyei dorngx. Ging-Sou duqv gorngv taux naaiv bun mbuo duqv buatc taux naaiv. Yiem Laauc Yaangh Sou oc, gorngv taux gorngv tin-dorngh ndongc haaix longx, ndongc haaix nzueic, mbuo duqv buonv-sin ndongc haaix longx, mv haih hungh, mv haih waaic, mbuo duqv yietc seix yiem wuov. Naaiv longx haic nyei promise, longx haic nyei ngaengc waac bun mbuo Giduc mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo maaih norm ndo wuov ngaengc waac bun mbuo maaih lamh hnamv, mv haih ndo wuov la'kuqv. Da'feix nyungc, mbuo gorngv jiex daaih wuov oc, Singx Lingh tengx mbuo daux gaux nyei. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix kouv, nzunc baav mbuo ganh hnamv mv cuotv, gorngv mv cuotv waac, zungv hnamv mv tong, oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, hnangv haaix nor gorngv, mv duqv la'kuqv taux mbuo nyei Singx Lingh, mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo Yesu tengx mbuo daux gaux. Ninh buatc mbuo, ninh zieqv duqv mbuo, ndo wuov weic zuqc Yesu ninh duqv daaih liuz naaiv baamh gen, ninh hiuv duqv gorngv mbuo nyei buonv-sin, ninh hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh oix zuqc diev kouv ndongc haaix, ninh duqv jiex liuz aqv. Liuz ninh tengx mbuo daux gaux nor, bun mbuo duqv namx hnyouv yiem naaic oc. Liuz nqa'haav laai, bun mbuo buatc taux yaac duqv gorngv taux camv nzunc aqv. Nyungc-nyungc cuotv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv gunv longx fai waaic fai orqv, kouv oix zuqc diev haaix nyungc, setv mueiz Tin-Hungh haih longc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc dorh daaih zoux benx longx nyei jauv tengx mbuo. Yie duqv gorngv jiex hnangv gorngv Joseph wuov oc, mv gunv ninh buangh zuqc naaic haaix kouv, mangc gaax setv mueiz Tin-Hungh orn ninh, Tin-Hungh dorh dongh ninh duqv paanx jiex, Tin-Hungh dorh duqv ninh buangh jiex ninh, ndo wuov gorx mbuo ziex dauh zoux doqc ninh, mingh taux ndo wuov bieqc wuov loz-mienh aengx mangc faix aengx zoux doqc ninh, ziex nyungc nyungc-nyungc naaic, setv mueiz Tin-Hungh haih dorh daaih tiuv benx zoux longx nyei jauv nzengc. Naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo ndorm-ndorm muonz mbuo buangh naaiv naaic, Tin-Hungh ninh mv la'kuqv taux mv deix naaiv. Haaix nyungc naaic mbuo duqv experience liuz nor mbuo gauh henv oc. Mbuo duqv hoqc liuz, mbuo duqv hiuv liuz, mbuo cuotv diev paanx liuz nor, dieh nzunc mbuo yie buangh zuqc norm situation fai dieh nzunc mbuo yie buangh zuqc kang sic nor, mbuo hnangv jangx gorngv nor, wiser, mbuo gauh guai oc, mbuo hiuv mi'aqv, maaih norm experience liuz nor mbuo mv mingh aengx zoux dorngc, liuz aengx mingh aengx zuqc aengx diev nzunc aqv. Mbuo simv nqoi fai mbuo ganh nyungc dau fai mbuo ganh nyungc manage fai ganh nyungc handle duqv mi'aqv oc. Liuz naaiv Tin-Hungh za'eix bun mbuo, bun mbuo hoqc hiuv yiem naaiv baamh gen. Mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc hnangv jangx gorngv nor benx test period hnangv oc. Hnangv nor naaiv mbuo se yiem jienv naaiv mbuo se duqv seix mv deix mueiz. Mv baac nyungc-nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh maaih ninh za'eix tengx mbuo. Mv gunv ndo wuov longx fai waaic fai haaix nyungc, bun mbuo dorh daaih njaaux mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, daaih build mbuo character, bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux weic zuqc laaix mv deix. Se gorngv mbuo cuotv seix daaih mv buangh zuqc yietc nyungc kouv yiem naaiv baamh gen, njien-youh orn-lorqc nyei, nyaanh haaix nyungc maaih nzoih gaux longc nzengc, mbuo maaih haaix nyungc mv haih tengx duqv mbuo oc. Maybe ndo wuov nyanc nyanv wuov longc mv haih hlo, longc mv haih hiuv. Meih dorh dauh mienh caux jienv meih mingh taux ndau, yie buangh zuqc haaix nyungc nor ninh mbuo nzauh aqv, ninh mbuo mv duqv experience jiex, ninh mv haih nor. Mv baac mbuo, mv zeiz gorngv mbuo oix daaih, mv baac mbuo daaih duqv buangh liuz naaic, mbuo hingh jiex mingh, fai mbuo duqv seix liuz, mbuo duqv zuotc liuz nor, dieh nzunc mbuo buangh zuqc kangv aqc nyei jauv liuz nor, mbuo haih ndo wuov manage, haih dau, haih respond oc. Liuz bun mbuo benx kuv mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei ndo wuov kuv naamh nyouz. Liuz mbuo yaac haih ndo wuov ziux Tin-Hungh nyei njang-laangc benx dang njang nyei ziux bun baamh mienh oc, bun mbuo duqv hoqc duqv hiuv. Hnangv mbuo longx-longx mangc mbuo nyei maengc yiem ih zanc taux jiex daaih wuov naaic, zinh ndaangc mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih wuov naaic, mbuo gengh mv hiuv haaix nyungc oc. Nor ih zanc ndo wuov mv hiuv nzengc, mv baac mbuo hiuv gauh camv dongh zinh ndaangc wuov oc. Naaiv se longx haic. Se gorngv mv zeiz laaix mv deix jauv nyauv jauv mbuo jiex daaih nor, mbuo gengh mv hiuv aqv. Mbuo jiu-baang mbuo yaac buatc hnangv nor fih hnangv nyei oc. Mbuo jiex daaih, mbuo jiu-baang aengx zoux hoc mbuo duqv buangh zuqc ziex nyungc hnangv jangx gorngv challenge. Mv baac mbuo bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo hingh jiex, mbuo overcome daaih. Ih zanc mbuo zieqv duqv gorngv ndo wuov haaix nyungc mbuo oix zoux, haaix nyungc mbuo mv oix zoux naaic, mbuo maaih yietv maaih nyeic, mbuo yaac zuotc jiex daaih mbuo hiuv nyei jauv oc. Liuz nor mv duqv la'kuqv nyungc-nyungc naaiv, Tin-Hungh maaih nyei za'eix tengx mbuo, dengv mbuo. Liuz dongh deix biaa nyungc bun mbuo haaix zanc buangh zuqc ndo wuov youh nzauh, mbuo hiuv duqv dongh naaiv oc, Tin-Hungh goux jienv mbuo, dorh mbuo. Hnangv nor nor ndo wuov ndaangc mbuo guon, mbuo ndo wuov yaac oix daux gaux oc, oix daux gaux taux mbuo jiu-baang mienh. Mangc gaax ndo wuov da'yietv dauh se ndo wuov Cengx nyei die oc, Bide wuov. Ninh cengx meih gorngv deix fai? Gorngv deix bun ninh mbuo duqv hiuv taux meih. Mbuo daux gaux tengx. Mbuo haiz nyei hnangv wuov Tien Jiex oc, naaiv fu'jueiv naaiv, ninh ganh ndau wuov buonv-sin maiv wangc siangx liuz caux ndau wuov ninh maa nyei nyaanh janx bun bieqc mbaengx daaih nor, ih zanc maaih deix la'nyauv jauv yiem naaic oc. Liuz, Bide, liuz caux Yauh Baaux, caux Michael oc, Michael, ndau wuov caux ninh nyei hmuangv doic caux ninh maa mbuo yietc zungv yiem wuov. Liuz nor hitv deix ndau wuov mbuo mingh zoux leiz-baaix buangh yaac yiem wuov mingh dengv ninh mbuo orn ninh mbuo hnyouv oc. Nor bun mbuo yietc zungv daux gaux taux mv deix jauv oc. Hnangv nor mbuo ginv zingh daux gaux. Mbuo souv jiez sin maah, souv jiez sin daaih mbuo yietc zungv daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo laengz jeiv nyei oc, yie mbuo daux gaux taux yie mbuo jiu-baang doic Bide, o, ih zanc ninh yiem jienv ndie-sai, yiem jienv hungh oc, wuom-bieqc ninh nyei piom faaux nziuh, tov Ziouv ziouc goux zaah mangc bun ndie-sai haih zorc duqv ninh longx, zieqv duqv gorngv weic laaix haaix nyungc nzangc taux naaiv. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo mv haih, yie mbuo mv hiuv duqv. Mv gunv gorngv haaix nor, tov Ziouv bun ninh orn hnyouv ninh caux ninh hmuangv doic, bun ninh haih bangc Ziouv Yesu, haih jiex duqv norm qangx mingh, bun ninh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu wuov nza'hmien, bun ninh maengc haic ninh baac Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux taux Tien Jiex, ninh ganh nyei buonv-sin yaac maiv wangc siangx. Tov Ziouv bun ninh haih daaih zoux leiz-baaix, orn ninh hnyouv, bun ninh haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, nitv fatv yie mbuo jiu-baang doic, caux maaih deix nyaanh bieqc zuqc ninh nyei maa nyei mbaengx nyei cin-yietv, liuz hungh jaa ninh mbuo daaih zoux nyauv bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc gorn-baengx weic laaix hnangv nor, liuz haih liuc leiz zorc duqv longx, haih zoux horpc daaih mingh oc. Daux gaux taux Yauh Baaux, ninh benx cancer nyei jiem-naamh deic-bung, se yietc dauh Ziouv nyei kuv gong-mienh nyei liuz nyei. Tov Ziouv tengx ninh zorc longx daaih, bun ninh haih zoux Tin-Hungh nyei gong, haih tengx duqv jiu-baang, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv lungh ndiev. Daux gaux taux Michael, Sina nyei nyaux, ninh maaih hmuangv doic ziouc daaih yietc zungv bun ninh mbuo longc ziangh hoc maaih liuz nzauh maaih hnyouv, mv baac tov Ziouv ziouc goux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih yangh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, bun ninh mbuo duqv la'kuqv taux naaiv zorng longx haic. Daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo a'hneiv haic duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo yaac zieqv duqv gorngv Ziouv nduov wuov ndorm muonz hnamv yie mbuo, dorh yie mbuo. Meih yaac nduov wuov bun meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou longx haic bun yie mbuo. Mv gunv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, mv baac Ziouv bun ziangx ngaengc waac bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih lamh hnamv, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo buangh zuqc nyei yiem naaiv se dangh baav hnangv. Setv mueiz yie mbuo haih duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem tin-dorngh, njang-laangc longx haic nyei dorngx. Yie mbuo buonv-sin, yie mbuo lingh wuonh nyungc-nyungc haih duqv dunh yunh nzengc yiem wuov. Yie mbuo Giduc mienh dauh dauh buangh zuqc nyei, yie mbuo mauv nyei, yie mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv, nduov wuov ei Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, bun yie mbuo haih hingh duqv jiex bangc Ziouv nyei Singx Lingh, bangc Ziouv nyei qaqv, bangc Ziouv nyei hnamv, bun yie mbuo haih hinc Ziouv nyei hnamv yaac haih zoux dang njang ziux naaiv lungh ndiev zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo duqv la'kuqv taux longc jienv haic. Yie mbuo sienx Ziouv Giduc benx meih naamh nyouz, yie mbuo gong, yie mbuo buonc, yie mbuo se horpc zuqc mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mv gunv yie mbuo yiem haaix ndau, haih mingh wuov naaiv fai haih yiem naaiv laangz zaangc, fai yiem yie mbuo hmuangv doic, yiem yie mbuo zoux gong dorngx, bun yie mbuo duqv la'kuqv taux naaiv, bun yie mbuo yaac laanh hnamv laanh, yaac laanh haih orn laanh nyei hnyouv. Yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh dauh dauh mv duqv yunh nzengc, maaih ziangh hoc haih zoux dorngc bun ganh dauh, mv baac bun yie mbuo zieqv duqv yaac haih longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei en guangc zuiz laanh bun laanh. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Ih zanc yie mbuo zoux baac la'baaix oix bun nzaanx, tov Ziouv ziux goux yie mbuo naamh nyouz, bun yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn, mv gunv yie mbuo mingh taux haaix, yie mbuo haih jangx taux yie mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, a'hneiv njien-youh, yaac Ziouv nyei hnamv yiem yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo maaih lamh hnamv.